Chini Tiprasa kubun dopha hai abung mayang mani region tabung ni youth ni tomung hamya siki mani bagai bo ungu yang buma buha ke kosto khe rang ajiwi busanop kaham ke poririnan nei rang horo ayang busaro ke buma buha ni koknaya hamya kok hamya samung hamya tomung sikyu nukha video amtero khe Tiprasa dopha no aguri demano chini yodok biang lama hamya koroi thangi tongba amu kuno khasya chlarok bo bri rok Tiprasa rok jenukmani mote 100% bising 10 থেকে 20% no hamya lama o klikjak je buni hamya amse sikwo je buni kaham amno khai nahaya khayoge hayo chini Tiprasa no namte nukha khai onyorong ni tike sanas ko krika ang o jagbo onyo topping ti salia ang just omo je tabu ang o video norm kisa clip phunung mani ang kisa viral manuk tong ang am black ke sajagli am nung mani Tiprasa ro krwi bom bo hasong ro krwi ni manu chini jotono bom bo hasong krwi amani boy ke wan chungna si krwi program thange hamya mani salai mani sikla sikli ro tamjani bo hamya sayang lai mani romphel lai mani somprel lai mani amti mamang sinai Tiprasa ro kaham mang liya buni hamya mamang sikinai kaham kai sikina serun liya tong janbo amani bagni yu dok pusan nang namti lama hamya wo tongya we amsona hamba